Kɛn rɛy duer Kuɔth kä Gɛrwin. Cä wä kulɛ jiök yɛn biɛt biɛt. Ci wä kä. Kä wä biɛt. Ba liŋ. Kä bia tɔk nyɔk. Yan ci ni jiök ci ni liŋ kä biɛt. Kä liŋ ni liŋ liŋ kä biɛt liŋ. Kuɛ jiɛ tɔk ma dɛ very big time. Kɛ bi jiök ran bi ti. Kɛ liŋ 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 liŋ. Kɛ lɔ bi liŋ liŋ ruac la rɛ. Kɛ cɛ liŋ. So jɛn ɛ kɛn ɛ very big challenge. So ɛ logic. Kua kuc. Kua kɔ. Banɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ Bible. Kɛ mi bi nɛ kɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c. Kua ma ben. Kɛ liŋ dan. Alɛ kɛ ŋi̱i̱c. Kɛ mɛn ŋua bä mɔ wä fail. Kɔr ja̱a̱ŋ. Banɛ lɛw kä Kuɔth ni duel Kuɔth ni kɔ banɛ thok ŋa dee lɛ. Kuɔth duel Kuɔth la dunia. La dunia. Thok ba man. Dee nɛ lɛ dee nɛ ba dee nɛ. Ruac Kuɔth ca kueth. Ban lar ni ca ruac Kuɔth ca kueth. Cɛl fanan. Kɔn fanan. Kɛn Isaac. Cäŋ mɛ Bible, cäŋ mɛ bɛ kuɛn, bɛ kuɛn. Ca thuk. Ko ca kuɛn kɛn. Kuɛn ni gɔaa nɔ. Ko Bible ni a kuɛn. A gɔaa, jɛn la wɛ lo̱c na. Ko ni ti kuɛn. Bible a kuɛn kɛn gɔaa. And I thank also the kids who have actually read the Bible. I can encourage you that go ahead. This church belongs to you. And the God kingdom belongs to you. Please try to share with us. Bä wä kä Bible. Dhanɛ kui̱ liŋ inan kä Mak. Dhanɛ kui̱ liŋ kä Mak. Kɛ kuäärä Jesus. Dee cɛ dɛn kɛ tuɔɔk i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn ci went through a lot of temptation. Jɛn ca ɣɔn. Ca ɣɔn. Ɛn ɛ jɛn diaal tëë jɔk lɔ ti la jɛ kɛ wä raar. Ca ɣɔn ɛ ben jiɛn. Ca ɣɔn bä. Jɛ kɔar ben jiɛn bä ni diaal. So ruac ɛmɛ walɛ. Jɛn ruac ɛ gua̱a̱th ɛ. Jɛn ruac ɛ. Kɛ dueer. Kɛ dueer. Ruac ɛ Bible kuɛn ɛ dueer ɛ kɛ gua̱a̱th ɛ. Kɛ dueer nhiam. Kɛnɛ dueer ɛn bä mat. Ɛ ɣän jɛ ɣöö bɛ kuth kuth. Cuɔ mat kɛ kuth kɛ kiɛn. Cu rɔɔdɛ ni piny ba. Cu ciöt Kuɔth ni jɛ ɣöö la cɔɔd ba. Ti cäŋ kɔn kä Kuɔth ala cäŋ gɔaa mi rɛl rɔ. Luny guur kɛnɛ muɔɔr ba i̱ Kuɔth kɛ tëë jɛ luny muɔ̱ɔ̱n. Cu raan näk, cu dhɔk, cu kuël, cu gäth thiek kä duŋ naŋ lo̱ŋ kɛ kac. A lɔc i̱ ci ji̱ kɛ nyin gɔaa ram thiek i̱. Said the Ten Commandments. And I'm going to verse and the nine. La cu raan, cu gäth, cu raan naŋ lo̱ŋ kɛ kac. Mi jɔal i̱ full testimony. This is what I'm going to talk about. Kɛn ɣöö Kuoth ɛ kɛɛl. Kuoth ɛ kɛɛl. Cɛ bi ram kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ram ram ni. Nuɔ̱ɔ̱r they believe ɣöö Kuoth ɛ kɛɛl. Cɔal i̱ Dɛŋ. Lakin dee cu different. Jɛ lam cɔal i̱ Yaw. Jɛ lam cɔal i̱ kɛn Allah. Jewish jɛ cɔal i̱ Yaw. Yan tëëkɛ thuk, thil thuk diaal. Nuɔ̱ɔ̱r jɛ cɔal i̱ Dɛŋ, Dɛŋ Tath. Dɛŋ Tath, jɛn jɔal i̱ Kuoth Nhial. Kɔn we believe one God, no one ni me, before the Islam and Christianity. Kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r jɛ, mi ran pal kɛ wäär, Dɛŋ, Dɛŋ Tath. Kuoth Nhial. Kuoth Nhial. Pal. Ŋa̱ckɛ cieŋ ni nhial. Kuoth Nhial. Ŋa̱ckɛ ɣöö ɛn Kuoth ɛmɛ. Ɛn i̱ mɛ ci wä rɔ fɔri. Cieŋ ma tɛk Kuoth. Tɛk ɣän cɛ nhial ni. Pal i̱ Dɛŋ Tath. Jɛn ɛ creator, cɔal i̱ creator. Bi ni Dɛŋ Tath. So jɛn tekɛ different name. It's not kulu do̱r, tekɛ different. Jɛ lam cɔal i̱ Allah. Cɔal i̱ Allah. Jewish cɔal i̱ Yaw. La Israelites cɔal i̱ Yaw. So jɛn la nɛn i̱ tekɛ. Jɛ tëë 28, män 23. Jɛn bä ruac ɛmɛ bä, jɛn dee wä jɛ kä Luk ciök 10, ti dee ni 25, män 28. Ɛn ruac ɛmɛ, ka lat ɛma ŋut in di̱t ni jɛ. Lat kɛ ŋa̱c ɣöö ŋuɔ̱t da̱ŋ wäl kä tɔ̱ ŋut in di̱t ni jɛ. Mëë ci Jesus ben, mëë dan Moses mëë cɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m. Jɛn ca wä ka̱m duëë da̱ŋ wäl. Duëë da̱ŋ wäl tɔ̱. Kɛn ca kɛ bä kä ki̱i̱t kɛ Israel, ɛ Jewish. Ca bä nyi̱i̱n rɔ jɛn. So kä bo̱o̱r yɔal ɛ tribe, la five book of Moses. Kɛn lɛt kɛ ŋuɔ̱t da̱ŋ wäl kɛ ca ka̱m Moses kä Mountain Sinai. So, wänɛ mɛ, mëë ci Jesus ben kɛ teaching. Ci Jewish i̱ ca ruac Kuɔth mɔ ca bä, ca ŋuɔ̱t, ca kä käp. Ci bɛ bi tekɛ riɛk. Tekɛ te cu te ci Jesus kä bɛ lät kɛ bä wä lɔɔcdiɛn. Jɛn kɛl mɛ kɛl. Mɛ ɛ continuation. Kä ciök kɛ jɛn Mak bä, ciök kä 12 kä 18. So mi yɛ wä kuɛn, Jesus jɛn ca ɣɔn. Ɛn nɛ second ɣɔn. Ca ɣɔn mi dan, wä kɛn Jesus ni ca liŋ wä jɛn jiɛc na li̱th. Cu nɛy ti cɔal i̱ Pharisees, ti cɔal i̱ Sadducees. Kɛn ji̱ Pharisees, kɛn cu ɛ la kua̱r, ɛ teacher of laws. Tekɛ nɛy ti thil ji̱ muɔ̱ni kɛ ji̱ Pharisees, kɛn cu kɛ cal, cu kɛ diɛl lɔ. So, ni cikɛ tuɔɔk, cu wä kä Jesus. La mɔ ci ɛn nɛ, ɛ continuation, kɛ lɛ second temptation, ɛn nɛ. Ca wee, ca wee Jesus, mëë dan Moses, cɛ kɛ jiök. Thaman ji̱ Israel, cɛ ta̱a̱ ni mi ci kuɛn, mi ci yiëë ni mɛ jiɛn, mi dämuɔɔr, jɛn mi ciek bi bɛ kuɛn duel. So ca cɛ no̱o̱ŋ kɛ nyaw tekɛ ciek, tekɛ gaat ciek kɛl. Ka wut kɛl, ka gat ci kɛl, kɛn kɛ wi̱n amärɔ. Yan tekɛ cieŋ mɔ, cieŋ mɔ, cieŋ ni a kɔŋ kuɛn, lakin ya bi kuɛn dämandiɛn in di. Gat mɔ jɛn ci li̱w. A mëë ci li̱w, cu gat in wurɛ, cu cieŋ mɔ kuɛn duel. Mëë cieŋ mɔ kuɛn duel, ci li̱w. Cu gat in wur yɛ. Cu inyɔ kuɛn duel, cu dhöl li̱w. Ɛn a cuɛ ciɛ kä luɔth in ciek ni da̱ŋ bärɔw, cu kɛ nuɔɔr ni. Ɛn ni cikɛ nuɔɔr, at the end in ciek jɛn ciɛ li̱w. Cu wä ku ben, ca Jesus ku nööŋ ruac, ca jiök ji̱n, tɔ̱ ya ilin ruac kui̱ jiɛn li̱th. Gak kä tɔ̱, ni tɔ̱ ca ciek mɔ kuɛn. Cieŋ guut ɣɔaa, kiɛ cieŋ lo̱k. Jɛn ni cieŋ mɔ jɛn ba cieŋ ma diɛn. Kä kɛn diaal ti tɔ̱ yɛ jɛn. Cu Jesus jiök yɛn, cɛ jɔɔc in wä yɛn ba dhun kui̱. Yɛn ken yɛn muɔ̱t Kuɔth ken yɛn ɛ kuɛn. Kä muɔ̱t kɛ kɔn a gɔr Muthɛ kia kɛn, kia kɛ kuɛn. Cäŋ bɛl lɛ yɛ, cäŋ guut rɔɔd. Thil lɛ nyan mi ba kuɛn kiɛ wut mi bi kuɛn. Pa̱ny kɔn ɛ ti kɔn na bikɛ ben in form of angels. Thil ɣöö cäŋ guut rɔɔd mi wa na wä jiɛc, thil ɣöö bi mɛ ciekdä, kiɛ gatdä, kiɛ nyaadä. So ni diaal bikɛ ben, puɔ̱ny mɛ bɛ wä piny. Puɔ̱ny mɛ la ri̱i̱ŋ kɛ wä piny. Kɔn ba kɔn mɛ ni puɔ̱ny la. Kɔn ba ben in form of angels. So bɛ thil ɣöö nɛnɛ ciekdä kiɛ. So mɛ cɛ lät kɛ, cukɛ diɛɛr, ruac ca lät, cɛ kɛ lät kɛ gua̱a̱ ŋɔ yɛn, ŋa̱c jɛ kui̱c kɛ duun. Ruac mɔ ca mɛ ca gɔ̱r ɛ Moses, ca gɔ̱r ɛ Kuoth. Mɛ kuɛ a gaa ni ruac mɛ ca gɔ̱r. So again, Mëë cikɛ, mëë ca ruac mɔ, mëë ci wä lɔcdiɛn. Cukɛ ben kä reading mi kɔn. Cukɛ ben ɛ lat ma ba Jesus bi nyɔk thiec ŋut in di̱t ni jɛn. Kä ŋuɔ̱t da̱ŋ wäl ti ca kum kɛ in Moses kɛnɛ in Holy Ghost. Cu raan gɔ̱rä ɛ lɛ the teacher of law. Ben thiekädɛ. Kä ciɛ kɛ liŋ tekɛ kɛ naŋ kamdiɛn. Mëë cɛ jek ɛn ɣöö ci Yecu na lo̱c ɛ gɔaa, ciɛ jɛ thiec. Ɛŋut in mith di̱t ni jɛn rɛy ŋuɔ̱tni diaal ɔ? So cukɛ ben after the question of resurrection. Cäŋ wä na wä jiɛn ɔ, mëë ca kä loc, mëë ca ŋäc kɛ ni cɛ ruac mi thuɔ̱k. Wä Jesus bi nyuɔ̱th ɔn. Wä ŋuɔ̱t tɔ̱tɔ̱, ŋuɔ̱t tɛ ca ka̱m kɔ, ŋut in mith di̱t ni jɛ. Ku Yecu in kɛ loc. Ruac in nhiam ɛ jɛn nɛmɛ. I̱ liɛŋɛ jɛ. Ji̱ Israel, Kuäär ni Kuothdan ɛ jɛn Kuoth kɛl kärɔa. Kuäär ni Kuothdan ɛ jɛn Kuoth kɛl kärɔa. Canɛ ŋa̱c mëëdan ni gat Juudh mi a naŋ raar kä Egypt. Mëë Yecu dee dɔaar, so ca ruac Kuɔth ca wä ba̱ny pek. Min na they build cɔal idols for diɔt ta̱th kuuth. Ci Jesus kɛ nyɔk remind ni ɣöö Kuoth jɛn kɛl. Kä cu Yecu wee wä nhiam, kä Kuäär ni Kuothdu, bi Kuäär ni Kuothdu nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ tiɛɛcdu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw, kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. So Jesus ɛn ɣöö Kuoth jɛn kɛl. They get a lot of idols. Mëë ci te dee dɔaar dul jɛ na ŋuan, ci kɛ confused completely. So ca Kuoth ca abandon. Jesus kɛ jiök Kuäär jɛn kɛl. Kä ji̱n, bi nhɔk ni Kuothdu kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ tiɛɛcdu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw, kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Hallelujah. Amen. Ruac mɔ ca lät kɛ ɛ Jesus. Ɣöö Kuoth jɛn ɛ jɛn kɛɛl. Thilɛ Kuoth mi lɔ̱ŋ. Cu buɔ̱m jiäkni ti ca täth. Ɛn ëë ti ka̱r raar duel, ti ka̱r raar kɛ Kuoth. Kɛn cakɛ bä gua̱a̱. So ŋut in didiɛn cɛ nyɔk lɛn kɛ. Kä ŋut in rɛwdɛ ɛ jɛn nɛmɛ. I̱ nhɔk gua̱n tɛ̈ru ce̱tkɛ rɔɔdu. Thilɛ ŋut dɔ̱diɛn mi di̱i̱t ni jɛn kä ŋuɔ̱t da̱ŋ ŋuan ti̱ti̱. Kä ŋuɔ̱t da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. So Jesus cɛ kɛ jiök ŋut in nhiam bi Kuäär Kuoth bi nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw, kɛ ca̱ru kɛɛliw, kɛ tiɛɛcdu kɛɛliw, kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Kä ji̱n nhɔk gua̱n thiekädu ce̱tkɛ rɔɔdu. Hallelujah. Amen. Gua̱n thiekädu ŋa? Gua̱n thiekädu jɛn ɛ rɛy tëë ca lɛ reference pan. Yes. This is your gua̱n thiekädu. Gua̱n thiekädu ɛ ram mi ci mi go̱o̱r luäk. Gua̱n thiekädu ɛ gua̱n tɛ̈ru. Gua̱n thiekädu zaat ɛ jɛn gua̱n tɛ̈ru. Wänɛ mɛ kä Luk, ciök 6, ciök 32 lar jɛ ni. Ni nhɔk yɛn ni ti nhɔakɛ yɛ. Ɛ ŋuc ŋu bia jiök. Ni nhɔk yɛn ni ti nhɔakɛ. Ɛ ŋuc ŋu mɛ bia jiök. Ji̱n, if you are trying to help me because tomorrow tɛ wi̱c a rɛ receive kä. Ji̱n lɛ ri mɛ gɔaa, bä ji̱n lɛ ri mɛ gɔaa. Mɔmɔ tɛkɛ buc ci thil mi ni ti̱i̱t. Lakin mi lo̱c ran mi ci bi cuɔt ji̱. Jɛn ɛ muc mi di̱i̱t. So that is what we are doing. Nɛ kɔn te Libya cɛ ɣän thiee ran thi̱n. Thiee ran. Kä nɛnɛ la nɛnɛ bä cuɔ̱ŋ bä tekɛ holiday 5 hours. La do̱ ba na ba kɛ lo̱. Kä ɛ jɛn ɛ bä lät kɛ man dhɔl. So kɔn nɛy ti ti̱i̱m ni kɔn di̱t lät kɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn ba kɛ jɔk kɛ li̱p. A ri diɛn thilɛ ram. Cɛ ɣän thilɛ ram. Kɛ dämaar ti jiɛn na thaak ni kä tɛn ɛ UK in tääŋ. Thilɛ ram ni. Lakin kɛn kɛ gaat Nuäärä. Kɛ gaat Nuäärä. Ca wee ji̱n mi lo̱k i̱ ram. Mä ci ŋäc ti kɛ muny mi ti nhiam. Cɛ ti kɔn tin mi wakɔ, mi ci ruɔm mi ci path. Dee kɛ wä biɛl, dee kɛ ta̱a̱ gua̱a̱k. Wakɛ ta̱a̱ gua̱a̱k, dee gat mi dee la tha̱a̱ lo̱k. Bɛ te duel gɔrɔ mɔ. Kɛ dɔ̱ ba lɛ duel gɔrɔ. Mi gua̱a̱k ba kui̱ duel gɔrɔ thi̱n. So ji̱n self life. Kä jɛn nɛy bee kɔn bi̱i̱ mɛ. Mi da̱k mi thil ɣöö thilɛ nɛy ti te kä humanity. Wec mɛ yan ɛ dee ben thi̱n. Ɛn jɛn dan a bi̱i̱ mɔ bi̱i̱ kɛ cäŋ ti nɛ cäŋ bi̱i̱ nɛ ruaadu. Tɛkɛ mi yɔal ɛ naac ɛ bi ta ba ti ba i̱ muny kɛ warɛgak. Mi cuk kä Singapore tɛkɛ nɛy ti ba i̱ ben luɔr ba i̱ ben nyuɔ̱th gua̱a̱m ti thi̱n. Dap ji̱ IOM. So ba i̱ bi nyuɔ̱th gua̱a̱. Amäni bi cop kueer mi wi̱i̱ kä America. Te nɛy ti ŋuan ti bath nyɛɛn kɛ mi cop kä Mathaar ciɛ ŋäc ɣöö nɛn bap nɛn gate mi wi̱i̱ thi̱n ciɛ ŋäc. Ɛn ben Africa ni. Ɛ te nɛy ti ba i̱ bɛ direct. Nɛ kɛ ni pin dɛɛrä ba i̱ bɛ jiö welcome. Ba i̱ naŋ kɛn ni mäni gua̱a̱ mi wi̱i̱ thi̱n. Make sure you will not lose on the way. Wä kä i̱ Mathaar mɛnɛ. This is again humanity. Kä i̱ Mathaar mɛnɛ, kä i̱ Turbil mɛnɛ. Humanity. Lɛn mɛ yɛn nɔ jɛn ni lɛn kɔn. Nɔ kɛ jɛ kɛ lɔ. Mi lo̱ŋ i̱ ram mi ci ŋi̱t. Jɛn tɛkɛ kuɔth mi di̱i̱t. Ko lo̱ŋ ram mi ŋi̱t. Ko ca wä ji̱ mɛ nɛn nɛy ti tɔ, mɛ nɛn nɛy ti kuɛy kɛ kuɔth. Kɛn nɔ kɛn nɛy ti lät kɛ gɔw. Ti gɔw, yeah. So kä kɔn di ŋäthä gɔaa duɔ ji̱n banɛ bi raan bi ɛ lät kä. Despite his background or not, bi ɛ lät kä. Bi Kuoth bɛ cɔl. Kuoth bɛ cɔl. Mi cɛ jaa ci bi raan, ci raan bi cɔl, lakin Kuoth bɛ cɔl. Bɛ cɔl. This is a lack of humanity. Ɛn jɛn i̱ ta̱a̱ kɛ mi yɔl manäthi. Tɛn ta̱a̱ kɛ manäthi mal. Ni te la lɔ kɔn kɛ mi̱th. Mi dan kɛ i̱ tɛm mi ta̱a̱ kɛ mi̱th diaal la kɛ dee. Ɛn jɛn through this organization. Tɔ̱ kɛ jɛ mäth dee jɛ bɛ wä wä wä. Mi dan kɛ Khartoum tɛ kɛ wut yɔl dee bi thiec kɔn yɔl. Jɛn la lɛr kɛ kɛ rɛk. Cuɔ tuɔɔk duel Kuɔth. Kɔ fundraising walɛ kɛ ɣöö man kɔ duel wä tɛth kɛ ji̱ rep. Duel mɔ, yani, tekɛ 500 street boys and girls, orphans, delinquent. Ni te cär. So wä kä lim wä kä ŋi̱i̱c. Mëë kɔ wä thi̱n yɛ na. Kɔ wä jiɛ na di cu. Cɛ ma̱c cɛ mëë dan kɛn la cam raan ni ti ma raan ni. La mi̱th kɛ ɣä ko̱r kɛnɛ. Ɣä ko̱r. Kɛnɛ. Wal ya mi̱th yɛ. Kɔ jiɛ ya na tɛ mëë ca kɛ ŋi̱i̱c dee dɛ. Ni mɛ na lɛ thak dɔ̱k. Cukɛ wä kiɛ kɛ di̱t tuɔɔk kɛ mi gɔaa kɛ da̱a̱k kɛ diɛ muc lɛ bäthu. Dee bi thiec bä ɛ teacher kä Sunday school. An mi dan ɛ Sunday, teacher kä Sunday school. Sunday school. Kɛ mi dan bä kuay. So this is the work. Lan mi gɔaa. So duel thiekä du gua̱a̱n wä kɔn banɛ dan bä. So a cu guen, cu raan go̱o̱rä jɛ jiök. Cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ji̱n ci thuɔ̱ɔ̱l a pa̱ny ɛn ɣöö thilɛ Kuoth dɔ̱diɛn ɛn ni jɛn kɛ. Hallelujah. Amen. The guy now got confused. Ca ruac bi ta ciek bi ma ciek jɔkä mɛ ca kuɛn ni diaal ɣöö ŋa ba dee mëë ca kɛ juic Jesus in ca diɛn nyɔk dee. So banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ ta̱a̱ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ni dee lɛ ni maar kɛ dämaar ŋäthdu jɛn ca kɔ. Cu ŋäthdu ca kɔ cu ja ba wɛy. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca wä lac ji̱ rɔk. Jɛn la lat ɛn muɔ̱ɔ̱n ba wä ben dan la. Kä Kuoth la päl ɛ. Päl ɛ cɛ duc ci li̱w. Ci li̱w. So the life is very rocky. Mara bi lɔcdu di bi lɔcdu di tɛth. Mara. Marat bi ti jiɛc, marat bi ti tɛɛr bi jiɛc. So kä kɔn ɔw mɛ jɛn jiɛ wee mi jiɛ ɔw mɛ jiɛ. So mi tɛk ɔw mi ci jiɛ. A lɔc ci bath. A lɔc ci bath. A lɔc ci bath. Kuoth ëë ci mɛ kɔn täämɛ kɔn ni diaal ca kɔn la. We reach the gear of no return. Cä rɔ mi ci wä kä highway. Kä highway you cannot turn. Mi dee lu jɔk. An cä ni wä kä highway. Ca wee thilɛ U-turn. Thi kɔn U-turn. Cä ni decided. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Ɛn cɛ ku la bä Jesus guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ lu jɔk, thilɛ lu jɔk. Tekɛ ni ti ŋuan. Kä kɔn mi tekɛ rɛy wi̱i̱ tuɔɔk kä ji̱ tuɔɔk ala dhil puɔ̱nydu tuɔɔk kä gɛr tuɔɔk kä ŋa bi lɔc bɛ dɛm bi lɔc ŋuänä bɛ ben. Ɛ ɣän ni ta̱a̱ kɛ amɛn mɛ ala dɛm gat mɛ ti mɛ kuɛ te jiɛyɛ tekɛ ram mi ciël te duɔ̱ɔ̱r. Ji̱n ram mi ɣän mɛ ruac bi jiɛn. Go̱o̱r ɔ bier bier. Ku lan ni ɛn a cu ɣɔn mi nɛ cu inɔ kɔr. Lo mi ti kɛ jey. A wala kɔn i̱ diaal walɛ we are martyrs. Thilɛ ram ma mɔtɛ ram. Kɔn diaal ta̱nɛ kɛ just. Thilɛ ram ma yɛn ni diaal i̱ thiec tɛm na ŋam thiec jey. Thilɛ ram. Kɔn diaal ta̱nɛ just. Ti gat kɔn just. Kua kɔn bɛ tekɛ kɛ yan tekɛ kɛ just. Nya kua kɔn ko thuk bi lu bɛ lɛ drop down. So kɔn diaal mi ci thuk bi lu mi cɛ ci mɛ ci bɛ ita cɛ. Ɛ jɛ bɛ bɛ ci wa bɛ drop down. Ɛ Titus mi yɛ wee ɛn tɛɛr a mi yɛ jɛ ko. Simon, Simon, Simon. Simon Madak. Simon Madak. Simon Madak. Okay. Simon Madak ni wee ya kɛ ɛn thur bi lɛ mɛ. Cɛ wä dee fɔrɛ. Ɛn mi jɛ jɛ bɛ na jɛ bɛ ba. An jɛ dee cu dee. Dee cu dee ca dee thur bi lɛ dee wee dee ba tɛɛr a mi yɛ jɛ dee duɔ. Cɛ luɔc cäŋ. Cɛ thuk bi la wä ka. Pier bi jɔc cuɔ̱ŋ. Mɔ. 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 So these are kɛ dɔɔni. Kɛ di wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi kua ɣɔn ni Jesus. Mëë ca kɔn dee kɔn wul pen. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi jiɛk. So this is the kɛ di latdɛ. An ɔɔni di. Nɛni panandan bɛ cɛ ben ni how many years? Kä gaatkɛ. Kä na Africa. So täämɛ di lɔ nyuäni ben wä ciɛ ma. Ɛn duɔr ɛn ɛ kui̱ gal ben ɛ kui̱ tɛ gal bä. Tɛ gal bä yet. La kui̱ wä gal ben cikɛ bä cikɛ bä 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 ɛ kui̱ tɛ gal bä yet. Lɛt nɛnɔ jɛn ciɛ thuɔ̱k. Ɛ matter of time. Bi gua̱a̱ ben Kuoth bɛ kɛ reunite kɛnɛ gat. So let us give Kuoth a chance. And hɔnidi ti cu ji̱n ni maar kä dämaar. Cu yɛ mi mel pään. Ɛ gua̱a̱ Kuɔth ɛ duɔl ɛ community. Ɛn ɣöö ɣän kɛ däk tëë tëë yɛ ɛ tekɛ ram mi yɛ. Kɛ duŋni cäŋ kɛ kɛl ɣöö rɔ di̱t kä ca la kɛ yiëë Kuɔth. Thilɛ ram mi dee kɛ ku lät rɔ. Kɛ bi bɛ tëë jɛ cɛ mi dee tëë jɛ. So muɔ̱c ni ɛn mi jɛ tuɔɔk kä ji̱ nɛɛnɔ. Yes, so ɣän ni wur mɛn gurä mɛ buɔrä jɛn ti li̱w. Cu gur gurä dä jɛn ti li̱w. An so canɛ wanɔ kɔn nɛy diaal i̱ mi canɛ wëë lan ni rɔ̱dan. Yɛ ji̱ bä nhiamdu jɛ thuɔ̱k kä jɔk mi mɛ thuɔ̱k. Lakin dee ci hamɛ. Tɛrtib ta Kuoth. An tɛrtib ta Kuoth. So kä kɔn ma lel la ti ɣöö mi tɛk mi ci yɔɔn. Jey karɛ. Ci cuɛ bi la nhiam na ɛn ɣöö gat dämɛ mɛ mi tɛk jey yɛ mi tɛk ram mi jɛ lɛ dee kɔ. Mɔmɔ mi ciɛ lɛ. Ŋäthdu nyɔɔn ɛ bee kɔ. Kä jɛn ruac mɛn ca nhɔk kɔ. Ko ruac mɛn ɛ dee naan ciɛ tɛn ɛ nyɔɔn. Tɛ te nɛy ti dee wä believe aiwa tekɛ ni tɛ. Ma kä ciɛ tɛn ŋuɔn mi lɛ dee. Tekɛ ram mi ti ŋa̱th mi ci ŋa̱th dee kueŋ ko guul nɔ kɔ. Dee mɛ cɔk. Ruac mɛ ni mɛ ci wee bär. Mɛ ni ca ila. Ci wee bär ɛ tɛk. So Kuoth da̱a̱n, Kuoth kɛl. Ɛn jɛn Kuoth ca lɔ ni kɔn la yikɛ cor gua̱n kɛ bɛl kɛ jɛ Kuoth ŋuarɛ. Kuoth kɛl. So kua buɔy ni ji̱, kua kuëni pi̱w wi̱i̱ ji̱, ci ca gua̱n. Ca ila kɛ cor gua̱n kɛ gat kɛ jɛ Kuoth ŋuarɛ. So kɔn dee ni wä kä ni thuɔ̱k mɔnɔ. Min di diɛl. Ɛ yac a yɛ. Ti jɔal ɛ Paul testimony. Ɛ Paul lueek bä in Jesus. Ɛn ɣöö jɛn ti diaal ɛ kɛ la haja mi thuɔɔk. Ca ji̱ cuk wec thiek kä duc cuk ɛ lo̱k naŋ lo̱m kɛ kɛ. This is one of the nine commandments. Kä lui̱ dɔ̱ŋ. So kɔn banɛ wä kä Matthew, ɛn a thuɔɔdɛ banɛ wä kä Matthew, ciök 26, näkä 57 amäni 68. Jɛn, what does the Bible say about the four witnesses? Ɛŋu mi ci Yecu ɛ lar kɛ kui̱ nɛnɛ kɛ jɛ? Mi la bi Bible for the, or bi cuɔ̱ŋ wä cä wanɔ. Cɛ admitted ɔ jɛn mi tɛkɛ luk mi luɔk kɛ tɛkɛ witnesses, kɛ tɛkɛ name. Kɛnɛ name bikɛ lar kɛ jɔk. Ɛn jɛn mɛ nɛnɛ nɛn yɔl ɛ Pharisees. Kɛnɛ ji̱ go̱r kɛ name. Ko ba kulɛ bä thɛbitu ko ganun ko lazim raan tabä kum mi thilɛ evidence. So wän mɛ a cuɔ Jesus mɛ a käbä kɛn. Jɛn cuɔ naŋ, kä cuɔ Jesus, kä cuɔ, ya Jesus nhiam bo̱o̱th palä in di̱i̱t. Kä gat wi̱i̱ yɔal Caiaphas. Caiaphas mɔ jɛn high priest. Ɛn jɛn cärɛ archbishop kiɛ cärɛ kɛ general moderator kä our church. La Presbyterian Church general moderator. Jɛn la mɔ, cuɔ Jesus, kä cuɔ Yecu naŋ dhɔr Caiaphas in la bo̱o̱th palä in di̱i̱t. Ɛ nɛy tëë ka̱p kɛ jɛ. Gua̱a̱th in ti ji̱ gɔ̱rä kɛnɛ di̱t ji̱ Juudh rɔ do̱r thi̱n. So ya wee ca cär mi ca mat ca wee kalas. Jesus nanɛ banɛ nöŋ high priest Caiaphas. Ɛn gua̱a̱th mɔ ciɛ ji̱ Pharisees, ɛ la ji̱ gɔ̱rä, teachers of laws, nɛ jial nɛ kɛ ŋuɔ̱t, kɛ di̱t Juudh jial cikɛ wä. So Jesus ku nööŋ ɛ la mabuth. Ca yiɛn ɛ kɛ wä ku nööŋ kɛ bodyguard. Mëë ca nööŋ ɛ kɛn bä ca diɛn do̱r thi̱n. Kä cu Peter jal kɔriɛn nɔnɛ. Ciɛ mäni jɔk ɛ kaal bälä palä, kaal bo̱o̱thä palä in di̱i̱t. Thaban ni gua̱a̱th mɔ cärɛ kɛ court. Jɛn dee pal mi di̱i̱t mi a lɛl. So Peter jɛn ciɛ ja̱l nɔnɛ. Why ŋu Peter ŋu jɛn nɔnɛ? Ku jɛn dualɛ jɛn dee käp. So jɛn ciɛ ja̱l kua Jesus naŋ kɛ ɛ rɛm ko̱o̱r. So jɛn ciɛ ja̱l nɔnɛ ku go̱o̱r ɔ bɛ ŋa̱c ŋu mi tuɔɔk. Go̱o̱r ɔ bɛ ŋa̱c kɛ dhɔk ŋu mi tuɔɔk. Kä min cɛ wä rɛc ciɛ nyuur kɛɛl kɛ yieen. Nɛy ti yieen kɛ cɛ rɛ kɛ gua̱ the high priest yɛn tɛkɛ nɛy tɛkɛ bodyguard, tɛkɛ guards te guɛy dɛ. Ciɛ nyuur kɛɛl kɛ yieen kɛ ɣöö bɛ pek ruac ɛn ŋa̱c. He want to know what happened to Jesus Christ. Kä cu bo̱o̱th palä in di̱i̱t kɛnɛ ji̱ lɔ̱ɔ̱k diaal neen ka cɛ gɔ̱r kɛ kui̱ Yecu. Kɛ ɣöö dee kɛn ɛ näk. Wä dee duun kɔ naath kɔ gɔw ga̱a̱c ni ɣöö yɛn bia ni̱n duun bia bi lat kɛ jiɛk kɛ ci Yecu ŋä lat kɛ ŋuɔ̱t kɛ kɔn liak kɛn kɔn ɛ Moses. So kɛn kɔ naath ni ɣöö kä thilɛ mi ci kɛn ɛ jiɛk. Cäŋ ɛmɛ ci nɛn kacä ti ŋuan ben nhiam. Kä kɛ jak ci ɣöö nɛn da̱ŋ rɛw ben. Cu nɛn dee nhiam kɔ kɛ nööŋ. A kɛn cuɔkɛ bi dee luk i̱ Jesus. Ti kɛ i̱ bɛ dee. A wee kɛ nyɔk ni da̱r ɔnɔ. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t kɛn i̱ ji̱ Jews, lazim bi tekɛ nɛn da̱r. Kɛ ŋuɔ̱t da̱r ɔ nɛn da̱r ɔnɔ. Wä ben nhiam. Kä cukɛ wee wut ɛmɛ cɛ wee ɛ ɣän. Ɣän dee luaak Kuɔth däk. Kä dee yɛ cuŋ kɛ ni̱n da̱ŋ jɔk. Ci wee wut ɛmɛ jɛ cɛ wee ka ɛ liŋ cɛ wee ɣän dee luaak Kuɔth mi yal ɛ temple mi yal min ca lät kɛn Jews ɛ gɔaa. Kɛ run diaal. Kɛ run diaal. Cɛ wee dee kɔn mɛ kɛn dee däk. Kä dee lät ni mɛ jɔk. Mi a lät kɛn kɛ two, yani almost 100 years. Kä dee däk. Yɛn dee kä Jews cu dee marä wi̱c yɛn. So ti diaal kulu, Jesus. Ni na jɔk kɛ lat kɛ Jesus. Ciɛ temple ni a building. Jɛn Jesus, jɛn he was talking about himself. Ɛn ɣöö jɛn banä, kɛ ji̱n jɛn kɛ ŋa̱c in Jesus jɛn banä. Banä, jɛn bɛ te kɔn, kɛ kɔn ni nan jɔk, jɛn bɛ jiɛn. That was Jesus mean. Lakin literally kɛ wä bɛ naŋ, kɛ wä bɛ grab, kɛ jɛn nɛ duel kɔn. Chapters. Kä jɛn thilɛ mi dee Kuoth dee nyan bä. Ku cä Jesus cä kɛ lat ni ɣöö duel Kuɔth bɛ däk. Mukɛ dee nyɔk wee thi̱n kɛ 1 minute. Mëë kuɛ lat ni ɣöö cäŋ ti wan bi cäŋ ti wan. I think ti wan bi ti. Dee kulɛ wä dhal duel mi mɔ bi̱i̱l di. Mɔ lɔc kɛ ka. A Kuoth dee wä dhal bi̱i̱l di. Mukɛ dee duel mɛ kɛ dee nyɔk kuɛ di in 1 second. Jɛ wä nyɔk nɔ pɛt jɛ nɛ. So kä kɛ ciɛ la riɛm mi di̱i̱t kɛ go̱o̱r ba Jesus ba nɛɛkɛ. Kä cu guɔ̱th palä in di̱i̱t rɔ jiɛc, cɛ wä rɔ jiɛc. Kumɛ liŋ ruac mɛ nɔ ciɛ ti cuŋä. Tɛ nyuurä kɛ kɛ juɛ ti cuŋä. Cu guɔ̱th palä in di̱i̱t rɔ jiɛc. Ciɛ jɛ jiök i̱ ji̱n thil yiëë luɔc. Ciɛ jiök, you don't have answer for this. Lath rɔ puɔ̱nydɛ ji̱n thil, yani ji̱n thil mi lätdi. Mi ciɛ ruac mɛ mi ca lat ni ti. Go̱o̱rä di ji̱ thil di gɛm thil. What happened? Ɛŋu mi gɔny kɛ ji̱ ɛ nɛy ti ti mɔ? Ji̱n mi thil i̱ duer mi kɛ lat ŋu ɛ nɛy ti, why? Why ŋu gɔny ji̱ kɛ? Mi ji̱ la bi ram ma guäth ma thil mi la. Kɛ Yecu biɛt. Ŋu bit kɛ Yecu? Kɛ first ɛn a yɔ na ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Rɛwdɛ bä Jesus bä kɛ dɔɔ bä. Jɛn ca dieth ca wä Jesus came in form of incarnation. Jɛn cɛ ben a la raan. Ca da̱a̱k a la raan. Ci dual puɔ̱ny bä. Cɛ ben cɛ ŋa̱c ɣöö jɛn nɛy ti̱ti̱ jɛn ba pal Jesus kɛ. So Jesus cɛ biɛt kɛ rɛw. Ɛn wi̱i̱ yɛ ɣöö. Ɛ? Oh, yeah. Yeah, yeah. Okay, yeah. So, cu Jesus, kä cu Yecu biɛt. Kä cu buuth pal in di̱i̱t jɛ jiök i̱ ya̱c rɔ. Kɛ ciöt Kuɔth in tëk lääri jɛ kɔ mi ji̱n Mɛthia in la Gat Kuɔth. Lääri jɛ kɔ tëk. Was saying in a harsh way. Ram mi tekɛ power, taban tekɛ rɛm, tekɛ ruath diaal thi̱n, jɛn high priest. Lääri jɛ kɔ. Ya̱c rɔɔdun täämɛ kɛ ciöt Kuɔth in tëk. Lääri jɛ kɔ mi ji̱n Mɛthia in la Gat Kuɔth. Kä taban they don't believe Jesus is the Messiah. Cu Yecu yɛ luth. Cu Yecu jɛ jiök ɛ jɛn ɛn ɣän. Kä ɣän la̱rä ji̱ ji̱ ɛn walɛ. Bia gat ran nen nyuurɛ kui̱ cuëëc Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä bɛ ben kɛ pua̱a̱r. Mëë ca liŋ kɛn. Kalas, yɛ hope yɛ kɛ. Ara bi kɛ ba jɛ dara cɛ hope cɛ lose. Cɛ hope cɛ lose. Cɛ hope cɛ lose. Cɛ hope lose completely. So tawal yɛ na dee bieri kɛ ca lɛ hope cɛ la ra bia dee bieri na dee bieri kɛ. So it does not yet ciɛ ga̱a̱c ɔ ŋum bɛ lɛ. Kɛ riet ti car kɛ kɛn kɛ te ga̱a̱c kɛ na. Kä cu bo̱o̱th palä in di̱i̱t bi̱i̱ni kɛ rɛl. Kä ciɛ wee i̱ jɛn cɛ Kuoth kuɛth. Ko ciɛ cɛ wee walɛ jɛn bia gat. Gat Kuɔth in rɛl rɔ bia nɛn cɛ cuëëc Kuɔth. Kä jɛn bɛ ben kɛ rɛy kua̱r. So kɛn ciɛ wi̱c in di. How? How? Cɛ wee jɛn bɛ ben kɛ rɛy. Ko cɛ yuŋ ya̱ jɛn biɛn kɛ rɛl. Nyuurɛ ciɛ Kuɔth ɛn leny buɔ̱m ti diaal. Kä bɛ ben rɛy pua̱a̱r. Kä cu bo̱o̱th pal in di̱i̱t biɛni kɛ rɛl. Kä ci wee jɛn cɛ Kuoth kuɛth. Ɛŋu dɛɛn lɛ go̱o̱r ni neen kɛ cɛ neen. Neen kɔ̱kiɛn ɔ, thil ram mi dɔ̱diɛn ba lɔ. Cia kuethdɛ kɛ Kuoth liŋ täämɛ. Cɛ kueth ŋut again. What do we want again? Thilɛ evidence thilɛ ram mi di̱i̱t nɔn a go̱o̱r. Cia ŋa̱c täämɛ jɛn cɛ Kuoth kuɛth. Riet ti kɔn ya kuɛn ɛ Jesus. Thilɛ Kuoth mi a kuɛth. So thilɛ täämɛ kalas kɔ yɛ bi̱i̱r kɛ jɔl a rɛt ni kuɛ tin lɔrɔ nhiam na. Ti dal a gal kɛ wee thilɛ Kuoth ti diɛn. Cɛ wee ɛ täämɛ a sɛ yɛn ɛ ji̱ ɛŋu mi car. Ca wä ram ɛmɛ jɛn ro̱ŋ lia̱a̱. Ro̱ŋ lia̱a̱. Mi kuël ɛ go̱rɛ jɛ. Ci di̱i̱ŋ kɛ, ci di̱i̱ŋ kɛ. Ala mi ji̱ hurt, bi hurt. Cu yiëë kɛ lɛ ben piny yɛ liŋ wä ram ɛmɛ. Jɛn ro̱ŋ wä jɛn bak diɔk kɛ. Kä cu kɛ nɛy ca lar kɛn. Thaban nɛy ca jiök nɛy ba Jesus. Kä cu kɛ nhiamdɛ ŋuɔ̱n ruɛy. Kä pi̱em kɛ jɛ. Kä pa̱t kɛ jɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Kä päth tha̱a̱ŋkiɛn jɛ. Tawali nɛn in cɛ lat nɛn ɛnɔ mi ca wee jɛn ro̱ŋɛ kɛ ram ɛ jɛn na. Ro̱ŋɛ lia̱a̱. Ro̱ŋɛ kɛ lia̱a̱. Cuɔ ŋuni jɛ bɛ. Kä pi̱m tha̱a̱ŋkiɛn jɛ. Kä pa̱t kɛ jɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Min ca ku dueec raan, ca ku jiök ji̱n. Ɛ täämɛ lät riɛk. Ɛ täämɛ mi ji̱n ma ji̱n gat Kuɔth. Ɛn ram yi̱ pa pi̱i̱m kä kɔ cɛ rɔ ya diaal cua yi mok kɛ. Kɔ yi puɔ̱ny ɛ ram yi̱ pi̱i̱m. Kɔ ŋuan kɛ naath. Ɛ diaal kɔn kɛ. Ɛ diaal kɔ kɛ ɛ pi̱i̱m. Lɛr ca jiök buk kɛ ja̱ kɔn tɛ̈ mi ŋuthɛ. Ji̱ mi la mi ran mi la mi gɛr Kuɔth. Ɛŋa mi yi ti̱i̱ mi kɔ. Cä mi ni ti they are mocking at Jesus. Cu wä i̱ lɛr jɛ kɔ. Ji̱n Mɛthia, ɛŋu, ɛŋa mi ci ji̱n? Ɛŋa mi ci ji̱n? So kɛ ni ti diaal. Ɛn ri ti ca Jesus nɛn, bɛ ca Jesus. Ca moc rɛy ti. The same people now. The same spirit. Ɛn kɛn muɔc kɛ nɛy ti kɔn kɛ jɛ kɔn muɔc kɛ rɛy. The same spirit. Jɛn in term of pastor kä duɔl arabia mi guthi. Ma kɔn ji̱. Kä ca yɛ nɛn lɛm disease. Kɛ wal ba i̱ go̱r ba i̱ fälɛ yɛ jek. Jɛ la nɛn yɛ mi ci pal na luɔk kɔ. Bɛ tekɛ suicide bombers ba ran wä kɔ ba jɛ ji̱n yɛ. Mar. Ji̱n wä pär rɔ kɛ. Ji̱n cu diɛɛr. Yio̱w ti kɔn wi̱i̱ dee gaat ku dee kɛ peace mɛn mɛ yic cop kä 25 years. Kɛn bakɛ yɔ̱ŋ ji̱. Kä mi ti ciëën mi go̱o̱r ba tɛth ba ta̱th ji̱. Ni go̱o̱r bi li̱w. Lakin go̱o̱r ni wä ji̱n ku li̱w kɛ. An so ba raan ba yɛn kä kum ŋuɔ̱t ni bi ben kɛ wä bi määr kɛ na. Ji̱n mi kɛ wä bi määr. Nak ji̱n ɛ cäŋ i̱ ŋuɔ̱t ba bi ba. Ba i̱ näk kɛ cäŋ. Ba i̱ jiök thil lɛ ɣöö di. An mi wi̱i̱ dual. Kɛ la i̱ li̱w. So bi wä they make sure ɣöö ji̱n ci li̱w kɛ na. Kɛ la bi lɔ jɛn tɛ i̱ separate. A kɛ ni. Jɛ ja na bɛ nɛn disease. A ba separation kɛ. Ɛn ɛ jɛ la kɛ jaak kɛ jiɛk kɛ na kɛ Jesus. They are acting up to now. Some people wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ciɛ. Dee lɛ di nyimaar kɛ däma. Ŋa̱th ti ja ba wɛy. Ɛ duŋ yio̱o̱ni, ɛ duŋ cieŋ, ɛ duŋ cuɛ̈ɛ̈r, duŋ mukä, family. Ŋa̱th ti ja ba wɛy. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ is very rocky. Bɛ cɛ rɔ bɛ i̱ tiam go̱o̱ny ciɛn kɛ bä. Wi̱i̱ i̱ tiam i̱ jiɛn. Until the victory. Mäni mi canɛ ciaŋ kuäär mi gɔaa. Canɛ. So wen ɛmɛ, mi di diɛn, ɛ wä wee ɛmɛ ta̱nɛ thi̱n. Yani, what is the punishment result from the false testimony in Australia? Wen ɛmɛ wee ɛmɛ ta̱nɛ thi̱n. Mi ci raan cɛ kä kä baaŋ. Falsely. Ci raan cɛ kä kä baaŋ. Jɛn tekɛ ŋuɔ̱t ti jiäk. Especially kä New South Wales, kä Sydney. The false testimony can be made in oral evidence. Ca muk in dee la testimony dee wä jiɛ nyam na dee ruac dee wee tɛk mi ci Kuoth ɛ lɛ ji̱. Dee la thuɔ̱k kä muk in kä cɛ dee la thuɔ̱k. Oral evidence or in written. In New South Wales, mi cɔal i̱ perjury is governed by the section tekɛ ŋuɔ̱tkiɛn 327. Article, yani, la ciö ŋut dee liɛ, 327 of the Crime Act and carrying a maximum penalty of 10 years imprisonment. Ɛn wee mi ci raan pär, mi ci raan pär cɛ kä ca wä prove wä jɛn a kac. Jɛn is very severe. Bä kuɛl la severe ni kä naath. Dee Kuoth dee wä pen. Jɛn ya la kä ŋuɔ̱t da̱ŋ kä ŋuɔ̱t di bä man yɛ. Ɛn ɣöö ci wä gua̱n thieekä do̱. Ci wä cɛ kä gua̱n thieekä do̱, ci wä naŋ lo̱ŋ kɛ kac. So jɛn it is punishable. Nhiam nath kä nhiam Kuɔth. So ɛn dee pee ŋuɔ̱nɔ. For the kuäär, riet ti kɛ cä lat kɛ ni riɛm tɔ. Cuɔr, bi Kuoth kɛ wuc lɔcdu kä tɔ̱tɔ̱ nyin jiäk kä tɔ. Bi kɛn bi yɛn naŋ yɛn a rɔm kɛ. Dee juɔ̱n. Kɔn ban jɛ ti cɛn nɔ. Amen. Kuäär. Oh, didn't. Oh, I do. Okay, okay.